þetta fyrsta svona utanlandsferðin í embættinu? Já, þetta er bara fyrsta ferð og mikið forréttindi að geta komið til Grænlands, næsta nágranna okkar að koma hingað. Ég var hér í fyrsta sinn í fyrra sem blaðamaður, fannst þetta mjög skemmtlegt og ég bara mjög ánægð að geta koma hér aftur. Kanadamenn eru nágrannar Grænland líka. Já, þannig að þú ert svona aðeins nær þínum heima hugum núna. Já, kannski. Það var fyrsta sinn ég man í fyrra þegar ég var hér. Fyrsta sinn sem ég sagði við fólk er ég var alveg upp í Kanada og fólk sagði strax, já, en talaðu ekki í Nuktitúk þá? Nei. Íslendingum er mjög hlýtt til grænlendinga og sömu sögur að segjum grænlendinga í okkar garð. Já, ég held það. Þú maður getur séð það alveg bara mjög vel. Fólk er búin að taka móti okkur mjög vel hér og við fáum okkur bara hlýja móti okkur og ég hvetja fólk til að heimsækja Grænland ef þeir eru ekki búin að geta áður.